Oke guys, ini dia udah jadi ya guys. Udah kita potong-potong. Nah, sudah kita kupas juga guys. Nah, ini juga sudah dikupas guys, tuh lihat. Nah, jadi tinggal makan aja guys ya. Ini guys, lihat ini pakai susu. Wih, ini pakai susu Pressland. Pasti enak guys. Nah, tidak lupa juga ini guys, jeng jeng. Nah, ini dia Fanta pakai es. Segar guys. Guys. Mantap guys. Seger banget nih pastinya, tuh lihat. Wih. Aji. Bergas. Yes. Ya. Banget. Oke guys, sebelum kita mulai mukbang makan buah naga, kita berdoa dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Amin. Oke guys, langsung kita santap ya. Kita coba bagian depan dulu deh. Iya. Nah, tuh guys, sudah ditaburin susu. Bismillah. Mantap guys, enak guys, campur pakai susu. Amazing. Lala. Enak tenan. Terlalu masak guys.
Hmm. Wow. Hmm. Guys. Wow. Tuh. Guys. Langsung kita buka ya. Wah. Mantap guys. Hmm. Wah, enak banget. Ada sisa susu tadi ya guys. Tuh. Wow, wow.
Guys, kita lanjut. Nih guys, langsung kita buka aja guys tuh. Guys, seger. Wih, enak tenan. Tuh lihat. Guys, langsung santap. Mantap guys. Manis guys. Wah, mantap guys. Sulit. Merah banget guys. Ini masak banget ya guys, kelihatannya. Wah. Nah, biasa kalau masak banget nih manis guys, enak. Ajib banget. Ajib guys. Wow. Wah. Oh. Serasa pakai gincu guys ya. Merah banget tanganku. Wow. Wih.
masuk banget nih kelihatan nih dari batangnya, dari iji yang kelihatan nih dari bentuknya. Alhamdulillah. Wih, kenyang banget guys. Terakhir. Alhamdulillah. Lihat guys. Wih. Haredeung. Alhamdulillah. Satu lagi guys ya. Wis keren. Oh, mantap guys, mantap banget. Oke guys, terima kasih buat kalian yang sudah like, comment, and share ke teman-teman kalian ya guys. Terima kasih buat kalian yang sudah dukung channelnya Mahardika. Tetap dukung channelnya Mahardika sampai 5.000 subscribe guys. Oke guys, nyalakan terus notifikasinya biar kalian tidak tertinggal update terbaru dari channelnya Mahardika. Nah guys, oke guys, see you next time di video selanjutnya.
And goodbye. Bye bye.